Il est des jours où je ne vois ni le soleil ni la lune. Le regard est éduqué pour rester à hauteur de vitrine. Regard gondole, fausse Vénétie. S'éloigne lentement l'enfant qui ne court jamais. L'un de ces rares êtres à ne pas se contempler dans les vitrines des magasins. Pas besoin d'être devin pour deviner sa silhouette quand je vois ses paupières fixant le bitume. Fermées pour éviter le miroir des flaques. Je suis la trace chaude de son pas au sol. Reconstitue les restes de l'enfant saccagé. Massacrer ce qui pourrait danser et chanter. Fermer la porte du puits pour qu'on ne soit pas les seuls à l'agonie, empêtrée dans la bave de l'envie. Lester la vie pour ne pas avoir mauvaise conscience. J'ai vu les grosses pierres autour de son cou. Il faudra bientôt planter davantage de pins et de chênes pour les cercueils XXL et dire que l'on manifeste contre le foie gras. Je n'ai jamais aimé la corrida. Ça sentira bientôt le sucre au Père Lachaise. Quand les enfants Haribo viendront s'y coucher. Débarbouillez vos visages tristes. Ouvrez vos yeux sans chemin. Sortez du puits en des sursauts. Bref, rêvons de transparence ébahie. J'irai m'oublier dans un mouroir, voir de combien de vivres sont capables ceux qu'on dit en retrait. Je deviens un éternel pêcheur du dimanche, mon seau à la main au bord de l'étang. Participation au lâcher d'images truites, je vis sans risque. Pertinemment averti que la pêche sera bonne. Entendre au passage le clapotis outré d'une image isolée en marche.
dans cette maison où tous sont trop vieux pour faire du bruit. Je suis venue couver les œufs que j'avais abandonnés dans la ville. Entendre sous la paille percer la coquille. Dépossédé, libre. Il se passe si peu ici. On devrait plutôt dire un mouroir. De ma fenêtre, presque vide, je peux toucher l'écorce amère du souvenir. Je veux mourir avant mon toit. Dans une maison de pierre, éprouver leur longévité. Observer les murs qui courent à l'extérieur ne soutiennent rien, ne séparent rien, retiennent juste un peu de terre et lézardent les sons. Comme le chat se purge, je bouffe du mot pour recracher la mer. Je suis venue me pourlécher la peau. Maintenant, je finis de porter le costume. Je fais sauter tous les revers, je ne grandirai plus. Homme sans tranchée, j'ai marché toute ma vie sans cicatrice, à bon train vers la sortie. J'entame la dernière virée, hagarde du verre à soie. Je dévide un fil argenté, fragile, vacille, folâtre dans l'air transparent. Je ne produis plus, suis venu contempler de loin la petite trace de soie. Sur scène, je pleurais des morts sans odeur. Maintenant, je connais l'odeur muette de la faim. Je ne veux pas échouer sur les rives de l'enfance. Je ne demande qu'à conserver l'eau du souvenir, à mourir liquide. Bruit étouffé, hydraté, ne percevant plus l'idiolecte médical, l'équipe palliative avec son grand manteau. Je veux apprendre à mourir dans un groupe de vieillards nageurs. M'inscrire à des ateliers de respiration, cours de chant pour crier la faim. Crever en eau douce, pas dans des draps blancs. Vieillard ondulant, l'oreille cotonneuse, apercevant à la surface l'équipe laborieuse et tirant, soudain, à soi,
le fil d'argent. J'entrais. Avrae voluto, volare e ero muto. Petit tintamarre, petit téléviseur surplombant, 30 x 48 cm, au-dedans des tranchées, des morts sans linceul, sans cadavres, exposés, calcinés, charniers terreux, forêt de troncs sans tête. Des rebelles cloués au sol. L'homme que je n'ose encore regarder est manifestement mort. Au moment du générique, peut-être juste avant la fin de son émission, sur des couples qui mangent des araignées dans l'espoir de pouvoir partir en République dominicaine. On me demande de sortir. Au moment où le médecin redresse la tête et doit un instant retirer le programme, collé sur son visage. Sur sa joue rose reste un fragment d'image d'une rue de New York et la gaine de larmes de service d'un cop quelconque. Cadavre avec une extension géographique. Un bonus track. Et il finit sur le grand 8 du paradis fictionnel, mis en orbite à midi sur les ondes nationales, sur fond d'un générique que je connais par cœur. J'espère qu'au dernier souffle, je trouverai, en brûlant mes dernières calories, prêt à libérer l'équipe médicale en kilosée de moi, le mot joyau, transparent, qui dira, dans le dénuement, ma simple douleur, ce qu'est la perte d'une voix. John Wayne triste, laisse-moi chanter au coin du feu. Veste en daim et pluie de franges caramel. Un chant banal comme la tristesse amoureuse. Ne viens pas traîner ta douceur près de l'âtre. Ne trouve pas belle cette chanson trop sucrée. Mal composée sur une guitare de fortune. Laisse-moi bomber les jambes avec mes bottes imaginées, soulever la poussière de tristesse, la gloire de l'âge, sonner la retraite, lever le camp. Laisse-moi rouvrir mes vieux coffres à bijoux, les hommes aussi en ont certains. Égrener de mes doigts trop longs les perles désassorties. Saute par la fenêtre de l'hospice, brise-toi les jambes jusqu'aux genoux. Porte alors l'humilité de cette blessure. Tu prendras le ressac à bras le corps, à hauteur de sein, tu sauras ce que cela fait, jambes brisées, de boire la tasse du grand bassin.
bâtiment de plastique. Ton sourire se figera au moment du ressac. Et tu verras comment l'on se sent toujours à marée basse d'une mer qui ne veut plus remonter. Les pieds nus dans ce sable brun, trop loin d'un rivage escarpé, l'horizon humide, les regrets vifs, se massant comme des buvards, aspirant les souvenirs, la dernière lumière, et que la peau rêche, l'œil sans éclat, tu pleureras à grosses larmes, appelant ta mère morte. Je veux vivre une saison sans amour. Transparence indésirante, dépossédée, sans objet, voir. Du couloir ne me viennent que des journaux gratuits. Un cadrage d'air a été placé en garde à vue à Massy, dans l'Essonne, après avoir violenté sa compagne de 27 ans. Hospitalisée, elle aurait été brûlée à deux reprises avec un fer à repasser au niveau d'une jambe et d'un rein. Le suspect lui a ensuite tondu les cheveux et uriné dessus, a indiqué une source policière. Il reconnaît partiellement les faits et aurait justifié sa violence par une réaction de jalousie. Si mon visage est onde morte, mon sourire bouge encore. Puis se relever encore, vivant de muscles. Encore une vie paupière, malgré l'être sphincter, bien plus vivant que les insectes. J'entame ma dernière semaine, cette fois plus d'éternité que les papillons. Homme flore, mon vol fragile, une pesanteur morphine, humus. Me voilà, vous grouillez sous la mousse, mais homme de câble, homme sonde, oh, mon cri est diagonal, encore. Mes souvenirs d'amour, mes images et mes sons
pour me laisser ensevelir en catimini, loin de mes icônes. Sous un drap synthétique, même pas blanc. Étrange troc de liquide. Homme nuage, on m'injecte, je déjecte, vie. Oh, personne ne contemplera les images. Arrêtez. Dans ce corps, 70 kilos de mémoire. Sans force, je tente de les incanter, mes fruits, malmenés dans ce brasier de douleur d'ouvergne. Je leur donne mon rouge, mon blanc, mon brun, moi bête, joue encore. Et dire que j'étais peau. Et j'aimais à toucher. Mes doigts plastiques. Plus de plaisir à l'acrylique. J'avais les cheveux de Dürer et marchais à l'amour sans craindre le moment linceul, à l'odeur de lessive rose que l'on mettra sur mon visage dans quelques tours de cadran. Et puis le bruit du bac. Charron, semi-liquide, jaune, brun, je ne peux plus descendre plus bas, propos médicaux, sibyllins. Je quitte faiblement le champ. Je ne rencontre que mains et sourire. Je quitte le douloureux hospice vers les voies vives. Que des inconnus. Me repeuple. Ce ne sont pas des ombres qui me frôlent inconsistantes. Non, toute ma vie restante, le dernier bonus track, l'ultime cadeau, se gonfle le souvenir d'une de tes mains. Souvenir baudruche. De l'eau sur ma chemise verte, je crois. La fraîcheur des larmes qui trace un train sur le pouls vivant. 2 mm transparents dans une purée. Intact de ce plateau qu'on me retirera à 13h25 d'un temps de surface. C'est la fin d'un repas.
rhapsodie vivante. J'ai levé la main dans un moment péplum. Moi, Moïse, j'ai fait écluse. J'avance. Je ne veux pas être le dernier à pénétrer la salle conviviale où, sans mâchoire, les plus valides mangent déjà. Je sais que tous les coups, même ankylosés, se retourneront sur moi qui ose prendre mes betteraves en retard. J'entendrai les sermons affectueux du personnel qui nous parle à tous avec une douce commisération, douce humiliation, aller tous sous la même douche. En un clin d'œil, on reconnaît les typologies des cantines. La photo, certes, est passée au burineur, mais sinon tout y est. Des tables sages, ongles rouges et anneaux d'or sur de vieux lobes d'un côté, ton blagueur et verre de rouge de l'autre. Quelques visages qui s'excusent d'être et de manger encore. On les évite. Deux têtes se penchent pour se jeter des blagues au visage ou derrière les épaules. Et puis les tables où s'assaillent les fortes têtes, jamais à court de bons mots collectifs, pleines de connivence, avec l'autorité. Les forts qui partiront en dernier. Je ferme les yeux à la vue d'un couple qui fait pilulier commun. Leurs mains tachées se mêlent. Chacun vérifie la dose de l'autre et je crois avoir surpris une légère caresse d'un doigt. Je ne veux jamais n'en voir qu'un seul. Et un formidable bruit de mastication. De la blanquette de veau, observe les gestes de ceux qui retirent la main, les fils de viande coincés entre deux couronnes et peste contre la cuisson qui rend plus filandreuse la viande. On est passé à la salade de fruits et j'entends parler de Germini Lévesque.
Je suis le seul, me dit-on, à ne pas savoir qui est Bastien. Comment est-ce possible ? Et je ne dis pas que je n'ai pas appuyé sur la télécommande depuis mon arrivée pour ne pas alimenter les conversations des 10 prochains repas. Ma voisine dit que s'il n'avait pas jeté le dessin dans les toilettes, il serait encore en vie, Bastien. Là, plus rien. Tout le monde redemande une boule de glace au citron. Et certains échangent leurs cigarettes russes. Se rangeant dans la catégorie de ceux qui n'ont jamais aimé cela ou de ceux qui ne comprennent pas qu'on ne puisse pas en manger. Et soudain, une fois la glace servie et fondant sous la langue, toute la tablée se déchaîne. Surenchérie, tant de vie, soudain j'entends lave-linge. Vous imaginez ? On me dit que la mère a eu un sacré culot de dire qu'il était tombé dans l'escalier. Qu'on n'est pas désarticulé ainsi quand on tombe d'un escalier. Je ne sais pas. Et le père, cette ordure, qui appuyait sur le bouton et regardait le spectacle. Quel spectacle ? Soudain, tout s'efface. Une image émerge. La nausée me renverse. Je recrache un raisin, une cerise rouge. J'ai été piégée. On m'a mis l'entonnoir à histoire. Ils m'ont fait avaler le cauchemar. Je n'entends plus que le bruit du lave-linge. Et dire qu'il a survécu au premier tour, ou courir, et dire qu'il nous a regardés à travers le hublot, le concepteur de la machine n'a pas dû penser à cette éventualité, et dire que je parle et que l'eau de lavage a étouffé son dernier mot. Derrière moi, on met à jour, on relit les gros titres, on écume, on se complaît, on montre le portrait. Silence. La violence inouïe de cet instantané, caché, de cette photographie que tant de victimes ne peuvent pas exhiber, mais de ces clichés qu'ils prennent dans leur douleur sans mots. Ce que l'écorce me dit de l'arbre, ce que l'arbre me dit du bois. Je me tiens accroupie comme un glacier incontinent, oublié à l'œil, glacier expirant en transparence.
Si l'on savait comme je m'oxygène aux mots, renaisserait-on à venir m'abreuver de faits divers ? Je choie dans les cercles blancs. La surface s'éloigne. Je dévisse à bon train. Soudain, j'agis de mon regard de ballerine. Je regarde le nuage à la fenêtre et tente d'entendre l'autour. Je respire. Quel courage parfois que de continuer à respirer. Je ne verserai pas ma première larme sur les chaussures noires du torero. Il a regardé à travers le hublot, sans haine, à fixer les yeux de celui qui écumait, sans qu'il ne lui vienne à l'idée de lui planter une banderille. Yeux aimants, embués par la lessive. Une question muette. Étouffée dès le prélavage. Une syntaxe désarticulée par une autre syntaxe. Était-il ballerine ? Minute sans représentation ? Le taureau seul n'aurait pas eu l'idée de la machine. Mais le taureau se couche en sang, sans queue sévissée sous les feuilles. Il a croisé les yeux du torero, l'équipe harnachée de mauvais goût. Le taureau trouve sans doute que le rouge des bas ne se marie pas bien avec le noir du chapeau et des souliers. Cela le rend nerveux d'être abattu dans un habit criard. Il trouve que la lumière ne ressemble pas à cela, qu'il y a méprise. Cela ne lui rappelle pas Œdipe Roi, mais les gros titres des journaux. Gratuit. Se coucher bouillonnant de plaisir, couvert d'excitation, la voyant affamée, gésir dans son urine. Quelqu'un était-il torero ? Taureau ?
silence d'une ballerine torturée. Être le coussin témoin, l'écorce qui ne ferme pas les yeux, poser un nuage dans les leurs pour faire édredon. Oubliez la clameur. Entendre ces silences. Le taureau enfermerait-il le bœuf dans un placard s'il était capable d'en construire un ? Il n'y a pas d'arène dans le bois, pas de gradin. Ressortir dans la ville corail sans rite. Réinvestir la forêt. Faire bosquet. Et le taureau passe de loin dans un bruissement de feuilles. Inventer des clairières paisibles. Ciel buriné, course de branchages gris de ces beaux bois secs d'hiver. Où l'on avance le pied mou, accueilli par la mousse. La glaise ou la flaque. Tapis de son humide. Et de ses fossés récréatifs. Et puis les cimes, bien sûr. Thank you.
N'accrocherai-je, Léopoldine, au canot ? Me cramponnant à bout de souffle sous l'onde. Ne renonçant pas à l'intérieur de la barque engloutie, m'attachant au banc, voulant conserver l'ordre des choses sous l'eau, sein de ma robe blanche. Soleil. Gonflerai-je mes poumons d'eau, incrédule, les bras enroulés autour de ce que je ne connais. Tenterai-je, Charles, de partir en vain ? Revenant la regarder agoniser. Remonter et poumonner à la surface, entendre la clameur depuis la rive. Souvenance de n'être pas poisson. À peine une minute pour tenter de secourir ceux qui s'agrippent, les faire lâcher prise. Chercher des poches d'air, croire que l'on peut être au dehors et sous la lame, et retrouver l'aimé, sans pulsation, gonflé d'eau, ibris branchi, respirer l'eau. Vers les bulles prisonnières, toucher en chacun les glaciers bleus, aller, dolant, dans la cité, frôler et voir. Sortir de l'onde la robe blanche trempée qui pèse, mais oser faire le choix de respirer. Les pieds nus et les mains vides.